يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀадахача дарса мунафикъ болча наьха, цар куцаш хьоахаде дулденнадар вай. Вай ши куц хьоахадир цар. МалагӀа-малагӀа да куцаш дагадоагӀаш саг вий? Хьал ма. Из яхац аз, вай дӀадахача дарса вай хьоахадаьр яхац. АлхьамдулиллахӀ. Шийна жоп хулча башха вест. Дала йоах Къуръан чу, хьалха вай хьоахадаьдар, Дала Къуръан чу: «ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين». Цу хьалхарча куца Дала къамаьл Дала дӀадоладеча моттиге, наха юкъе ба, йоах Дала, тхо иман дилла да яхаш, цхьабакъда иман дилла боацаш. То иман гучахьча, бусалба баьнна, бусалба дин гучадаьккха, шоай керастал къайлакхехьараш ба, хьалхарча куц дар из. Цох шоллагӀа дола куц малагӀа дар: «يخادعون الله والذين آمنوا». Даьла Ӏехаве гӀертараш, иман дилла нах Ӏехабе гӀертараш. ДӀахо Дала йоах Къуръан чу, мунафикъ бола нах болча дахьан тӀехьа доагӀа аяташ: «وإذا قيل لهم», Ӏа царга аьлча, йоах Дала, «لا تفسدوا في الأرض», укх лаьттан букъа тӀа бохам ма баккха аьлча, йоах. «قالوا», цар оалар, йоах: «إنما نحن مصلحون», тхо хӀама тоадеш ма дац, аьле. Оал цар, йоах. Дала йоах: «ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون». Уж бийца, йоах, лакхвенна вола Дала хӀама дохадераш, йоах Дала. Шоашта царна ха а хац, йоах Дала, шоай из дохадер шоай бий да. ДӀахо аятага тафсир деча моттиге Ибн МасӀуда дувц, رضي الله عنه, иштта пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кхыбола асхьабаша аьлар, йоах: «لا تفسدوا في الأرض», йоах, лаьттан букъа тӀа бохам ма баккха яхар, малагӀа бохам ба из аьлча, «الفساد», бохам ба хьона, йоах, «هو الكفر», укх лаьттан букъа тӀа адамо деш дола куфр, керастал да хьона, йоах, бохам. «والعمل بالمعصية», моллагӀа Ӏа деш дола Ӏоасал, Ӏа деш дола къа деш хьо вале, укх лаьттан букъа тӀа бохам боаккхаш ва хьо, йоах. Цхьаькха табиӀинах Даьла раьза хилва цунна, «لا تعثوا في الأرض» яха маӀан да цун, йоах. Укх лаьттан букъа тӀа Ӏаса ма хила. ХӀана аьлча Ӏаса хилар, оаш укх лаьттан букъа тӀа боаккхаш бола бохам ба из. «لأنه من عصى الله», Далла Ӏаса ваьнна саг, Далла Ӏаса ваьнна саг, йоах, укх лаьттан букъа тӀа. Е Ӏаса хӀама де аьнна амар даьхад саг, «فقد أفسد في الأرض», укх лаьттан букъа тӀа бохам баьккхаб цо, «لأن صلاح الأرض والسماء بالطاعة». Лаьтта Дала нийса лоаттадар, лаьтта лакхвенна вола Дала лорадари, сигаленаш АллахӀа лорадари, Далла шо мутӀахьа хиларах да шоана яха маӀан да цун, йоах. ТӀаккха Дала Къуръан чу мишта йоах, Ӏа царга аьлча, Дала шоана нахьи даь хӀама ма де, Ӏаса ма довла, куфр тӀара Ӏодовла, керастал ма де, къинош ма де аьлча, оаха дер къа дац, оаха боаккхар бохам бац, оаха, наоборот, хӀама тоаду аьле, оал цар, йоах Дала. Ай аят хьадаь моттиге Салман Фарисис йоах, رضي الله عنه. Салман Фарисис аьлар, йоах: «لم يجئ أهل هذه الآية بعد». Цу аятагахь Дала бувцаш бола нах, аьлар цо, йоах, уж хӀанз а хьабаьхка бац, аьнна, аьлар цо, йоах. То есть тӀехьа заман чухь хургбола нах ба уж, аьнна, аьлар цо, йоах. Лаьттан букъа тӀа бохам боаккхаш, бохам ма баккха аьлча, тхо бохам боаккхаш дац, тхо хӀама тоадеш да яхаш бола нах, иштта боагӀа, тӀехьа боагӀа бола нах ба уж, аьнна, аьлар, йоах. Ибн Джарира йоах, رحمه الله, Салман Фарисис, Даьла раьза хилва цунна, цо хьакъ аято бувцаш бола нах хӀанз а баьхка ба аьнна, то есть асхьабаш дийна бола заман чухь хиннабац маӀан, вообще хиннабац маӀан дац цун, йоах цо. Цхьабакъда укх аято яхаш беза геттара дӀабехьабенна, геттара кӀоаргбенна йола тоаба тӀехьа мара йоагӀаргьяц, цхьабакъда из куцаш долаш нах пайхамара заман чухь хиннаб, صلى الله عليه وسلم, укх заман чухь хиннаб, хӀара заман чухь бувцаш хиннаб уж нах, йоах. ТӀаккха цар деш хиннаш дола къинош, йоах Ӏаламнаха. فأهل النفاق مفسدون في الأرض, йоах, цхьаккха шеко яц хьона, йоах. Уж нифакъал шоай дегӀагахьа долаш бола нах, цар лаьттан букъ тӀа бохам баккхаргахьа. بمعصيتهم فيها ربهم, укх лаьттан букъ тӀа шоай кхоабаш волча АллахӀа Ӏаса болара. ХӀана аьлча тӀаккха хьо кхеллар Даьла ва, ер лаьтта адама Дала мутӀахьа долаш кхелла да Дала ер лаьтта. Укх тӀа хьадоаккхаш дола нафакъат, адамас напагӀа дуа, ялат дуаш. Адам оагӀорла легаш доацаш, Дала нийсса де Ӏадла адама лаьтта. ДӀагӀо адамо шоаш пайда эца болаш. ДӀа ИбрахӀим ибн Адхьам, رحمه الله, из волча хьатӀавена саго, иштта къа дергдар аз, къа де безам болаш хиннав, цхьа бакъда цунах Ӏазап доацаш. ТӀаккха ИбрахӀим ибн Адхьамас аьлар цунга, йоах: аз аьнна пхи хӀама нагахьа санна Ӏа кхоачашдой, из къа де мегаргда хьона, аьлар цунга, йоах. Пхи хӀама аз дӀаоарда хьога, из пхи хӀама Ӏа кхоачашдой, къа де мегаргда хьона, аьлар цо, йоах. ТӀаккха малагӀа пхи хӀама да аьлча, аьлар цо цунга, йоах: Даьла лаьтта тӀара дӀа а ваьле, кхыдола лаьтта де, аьлар цо, йоах, къа. СубхьаналлахӀ, мишта дергда аз, аьлар цо, йоах. Деррига лаьтта АллахӀа хилча, аьлар цо, аз мишта дергда, кхы малагӀа лаьтта хьогга со, аьнна. ТӀаккха ИбрахӀим ибн Адхьамас аьлар цунга, йоах: СубхьаналлахӀ, хьай дегӀа тамаш яций Ӏа, аьлар цунга, йоах. Укх Даьла лаьтта вагӀаш ва хьо. И цу АллахӀа лаьтта кхы Ӏаса воал хьо, аьнна. ТӀаккха цхьаькха аьлар цо цунга, йоах: нагахьа санна АллахӀа Ӏаса хила хьо вале, цу АллахӀа хьаденна рузкъа ма даа, хьайна кхычахьа рузкъа лаха, аьнна. Ай, цу Дала денна доацар мала рузкъа лохаргда аз, аьлар цо, йоах. ТӀаккха аьлар цо, йоах: цу Даьла рузкъа дуаш, цу Даьла лаьтта вагӀаш, къа де воал хьо, аьнна. ТӀаккха аьлар цунга, йоах, кхоалагӀдар ИбрахӀим ибн Адхьамас: хье къа де воале, хье АллахӀа бӀарга гуш делахь из, аьнна. ТӀаккха аьлар цо, йоах: къайлагӀа гучахьа мел дола хӀама гуш ва АллахӀ, мишта къайлагӀа гу со, аьнна. ТӀаккха аьлар цо: эхь хетаций хьона, аьлар цо, йоах. Даьла лаьттан букъ тӀа вагӀаш волаш, цу Даьла ялат дуаш волаш, цу Далла бӀаргагуш волаш, цу Далла къа де воал хьо, аьнна. ТӀаккха аьлар цо, йоах: диълагӀдар, аьлар цо, йоах, хьай са эца малейк ма денгехь, хьай са эцалехь, са са хӀанз эцаргдац Ӏа, со тоба де дезаш ва, аьнна, тоба деллача малейк юха даккха хьай низ бале, тӀаккха къа де, аьлар цо, йоах. Ай, аьлар цо, йоах, сага Ӏоажал лакхвенна вола Дала оттадаь хана, мискъал заррат масал хьалха тӀехьа йоацаш са эца ма де, аьлар цо, йоах. Из де низ хӀумачуб, аьнна. ТӀаккха аьлар цо, йоах: хьай дегӀа эхь хетий хьона, аьлар цо, йоах. АллахӀа лаьтта вагӀаш, цу АллахӀа рузкъа дуаш, цу АллахӀа бӀаргагуш волаш, Ӏайха даьча къинна тоба де тӀехьа хьай низ хургбий, хьай кара хургдий ца ховш вола саг. Мишта ва, аьнна. ПхелагӀдар, аьлар цо, йоах: кхоана къематдийнахьа Дала малейкашка амар даь, из лай хьалаца, цо даь къа бахьан долаш Ӏочутокха веза жожагӀате аьлча, со гӀоргвац жожагӀате, со ялсмале гӀоргва, аьнна, хьай дегӀ цига кӀалхардаьккха, ялсмале гӀоргвий хьо, аьнна. СубхьаналлахӀ, дунен сага хьадоладеш дола хӀама ма да из. ХӀана аьлча сага дегӀ кара ма дац къематдийнахьа, деррига АллахӀа кара ма да вай, дунен чу ахар денгехь. Доладац, аьлар цо, йоах. ТӀаккха аьлар цо цунга, йоах: укх Даьла лаьттан букъ тӀа вагӀаш, Даьла рузкъа дуаш, Далла бӀаргагуш волаш, са эца малейк деш тоба де ха а йоацаш, кхоана къематдийнахьа хьай дегӀа доал де да воацаш, из мара хӀама кара доацаш Далла Ӏаса воал хьо, аьнна. ТӀаккха из Ӏаса хилар, из да из, йоах, укх лаьттан букъ тӀа Дала бохам ма баккхар, укх лаьттан букъ тӀа Дала Ӏаса ма хилар. Да, сахьабаш дийна болча хана, да, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьа дийна хьачувена, ма чӀоагӀа доакъазло я-кх Ӏарбашка гаргакхаьчар. Иштта ши бӀарг хьаоттабаь, ерригача моттиг Дала хьайийллай, аьлар цо, йоах, Яъжуджи Маъжуджи чубовлаш йола из лоам бола моттиг я. Хьара бола гарга ба уж, аьнна, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из маьркӀажа цу цӀагӀа хинна элчанна сесаго аьлар, йоах: يا رسول الله, хьай Даьла элча, أنهلك وفينا الصالحون؟ Ай, цӀена Ӏамал еш солихьинаш вайна юкъе болаш, тхо Дала хӀалакдергда тхо, аьнна. АллахӀа тхона Ӏазап дергда, тхона юкъе дика нах хилча, аьнна. Элчано аьлар, йоах: نعم, дергда, аьлар, йоах, إذا كثر الخبث. Шоана юкъе бӀеха хӀама дукха дарже, аьнна. Къинош шоана юкъе дукха дарже, мел шоана юкъе дика нах бар яхаш, Ӏазапо шо массарга воацаргва, аьлар цо, йоах. Из бахьанца къинош, лаьттан букъ тӀа мел бола бохам къинош бахьан долаш да. Из адамо хьадаь хӀама бахьан долаш да, цхьаькха аятагахь Дала йоах Къуръан чу: укх лаьттан букъ тӀа форда тӀа, йоах Дала. Бохам баьлар, йоах Дала, лаьтта тӀа, форда тӀа Дала. Адамо хьадаь хӀама бахьан долаш. Адамий шин кулго хьадаь хӀама бахьан долаш баьлар, йоах Дала, бохам. Из бахьанца из бохам ба из баккха. ТӀаккха цу мунафикъ болаш бола наха боаккхаш бола бохам, йоах. Цу бохамах ба хьона, йоах, وركوبهم فيها ما نهاهم عن ركوبه, Дала нахьи даь хӀама тӀа тӀабахар да хьона, йоах. وتضييعهم فرائضه, Дала царна парз даь хӀамаш цар доадар да хьона, йоах. وشكهم في دينه الذي لا يقبل من أحد عمل إلا بالتصديق به والإيقان بحقيقته, йоах. Дала кхоачаш иман дилла аьнна, кхоачаш тешаш аьнна Дала доссадаь долаш дола дин. Иштта иман ца хилча, Дала Ӏамал къоабалъергйоацаш болаш бола нах, из иманца, бокъонца цар дин бакъ ца дича, ший бакъде хьакъ долча беса, цар дин бакъдаь боацаш бола наьха Ӏамал. Цу Даьла динах шек баьб хьона уж, йоах Дала. وكذبهم المؤمنين, иман диллача нах харц баьб цар, йоах. Иман диллача наха оапаш бийцар хьона цар, йоах Дала. Цу мунафикъ бола нах. بدعواهم غير ما هم عليه مقيمون من الشك والريب. Шоаш динах шек болашехь, ислам динах шоай шек болашехь, шоай кхоачаш иман дилла боацашехь, шоай бусалба динах тешаш боацашехь, тхо бусалба да яхаш, тхо иман дилла да яхаш. ومظاهرتهم أهل التكذيب بالله وكتبه ورسله على أولياء الله. Даьла харц ваь, Даьла китабаш харц даь, Дала бейта пайхамараш харц даь болаш бола наха гӀо де ийттар хьона мунафикъаша, على أولياء الله, Даьла гаргара болча наха. То иман дилла болаш болча наха духьал баьр уж, йоах, цар оагӀув лаьца. Из да хьона цар, йоах, إذا وجدوا إلى ذلك سبيلا, шоай аьттув мел болча хана. Цу мунафикъ бола наха шоай аьттув хьа мел болча хана, иман дилла болаш бола наьха моастагӀашка хьабаьле, бусалба наха духьале яьй цар, йоах. Из да, йоах, цар лаьттан букъа баьккха бохам ба из, йоах цо. И царна хетта, йоах, шоай цхьа дика хӀама деш санна, шоай цхьа хӀама тоадеш санна хет царна, йоах. Хьасан аль-Басри йоах, رحمه الله: فإن من الفساد في الأرض, укх лаьттан букъа тӀа бохам баккхара да хьона, йоах, اتخاذ المؤمنين الكافرين أولياء. Иман дилла да тхо яхаш болаш болча наха кераста нах шоай доттагӀий лувцар да хьона, йоах, бусалба наха духьал. كما قال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: والذين كفروا, керастал даь нах, йоах Дала, بعضهم أولياء بعض, йоах. Уж шоайла ба хьона, йоах Дала, новкъостий. Керастал даьраш шоай ба, йоах Дала, новкъостий, шоайла ба уж, йоах Дала. إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير, йоах Дала. Нагахьа санна, йоах Дала, иман дилла болаш бола нах, йоах Дала, шо кераста наьха новкъостий лаьца, царца шо иман диллача наха духьал Дала шо оттий, укх лаьттан букъа тӀа фитнат доаккхаргда оаш, боккха бохам боаккхаргба оаш, йоах лакха вола Дала Къуръан тӀа. Лакха вола Дала Ӏохоаддаьд иман диллача нахаи кераста наха юкъе долаш дола, вӀаши долаш дола доттагӀалла хӀама да лакха вола Дала хоаддаьд. Царца хургдоацандаь. Из хила йиш йоацандаь. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала, لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين, йоах лакха вола Дала. Иман дилла нах боацаш, йоах Дала, кхыболаш бола кераста нах, йоах Дала, царех шоай новкъостий ма лувца, йоах Дала. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. Ай, шоана дезий, йоах лакха вола Дала, белгала лакха вола Дала шоашта духьал дена хьужжат дӀаоттар, йоах Дала. То из хӀама оаш дой яхар да из, лакха вола Далла гарга бехказло яц шоана яхар да из, Даьла Ӏазапа кӀалхардола цхьа бехказло яц шоана яхар да из. Цхьаькха аятага тӀа лакха вола Дала йоах тӀехьа: إن المنافقين, боккъала мунафикъ нах, йоах Дала, في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. ЖожагӀатена эггара лохагӀа долаш дола дарж цига хургба хьона, йоах Дала, мунафикъ бола нах. Царна гӀо де, йоах лакха вола Дала, цаӀ кара воагӀаргвац хьона, йоах лакха вола Дала. فالمنافق, мунафикъ вола саг, йоах, لما كان ظاهره الإيمان, цун гучахьа дар иман хилча, хӀана гучахьа иман дилла ва яхаш лелаш хилча, اشتبه أمره على المؤمنين, иман диллача наха юкъе кегабу цо, йоах, иман диллача наьха болх кегабу цо. ХӀана аьлча гучахьа Даьла цаӀ ва аз, элча бакъ ва аз, Ӏа маьждиге Ӏочу Ӏохайша наха хьо бусалба саг ва мотт. Наха хьо цӀена саг ва мотт наха. Цу гонахьа бола наха хет хьо цӀена саг ва аьнна хет цунна. Из бахьан долаш, йоах, فكأن الفساد من جهة المنافق حاصل. Хьо мунафикъ хилар Ӏа лаьттан букъа тӀа бохам баккхар уже хьакхоачаш хиннад хьона Ӏа, йоах. Хьо мунафикъ саг хилча, Ӏа лаьттан букъа тӀа бохам баккхар, из хьахиннад хьона уже, йоах. ХӀана аьлча, хьо хьай тхьовра воллача беса, йоах, хьо хьай кераста дина тӀа волавелча хьо хилча, иман диллача наха аттагӀа вар хьо, йоах. ХӀана наха ховргдар хьо кераста волга ховргдар, хьо наха хьо лоравала безалга ховргдар. Цхьабакъда хьо иман хьалхадаьккха, со иман дилла ва аьнна, цу къайлагӀа хьай нифакъал леладеш, иман дилла наха хьо зеде волавелча, хьа зе чӀоагӀа да, хьа болх кхы а хала ба. ТӀаккха Дала йоах Къуръан чу: цар оал, йоах Дала, тхо лаьттан букъа тӀа хӀама тоадеш ма дац, аьле оал цар, йоах. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва цунна, Из хӀама тоадеш ма дац цар, фу яхилга дар цар из, йоах. أي نريد أن نداري الفريقين من المؤمنين والكافرين ونصطلح مع هؤلاء وهؤلاء, йоах. Цар аьннад, тхо иман дилла нахаца барт бе дохк, аьннад. Тхо кераста нахаца барт бе дохк, аьннад. Уж фу деш хиннаб аьлча, Къуръан чу Дала цхьаькха моттиг лакха ма Дала йоах: «نخشى أن تصيبنا دائرة», аьннад цар. Тхо кхер, аьннад, е къаста, къаста, тхо хьатӀадаккха кхер тхо, аьннад. Уж фу де баьхкаб аьлча, Макка хьалухаш мушрикий царна шо дика къонахий да, шо мо кхы дац яхаш, иман дилла нах шо мо кхы дац яхаш. ЦӀаьхха иман дилла нах котбоале, тхо шоаца ма дарий оалаш, кераста нах котбоале, тхо шоаца ма дарий оалаш. Иштта из дехийтаб уж. Уж шоай деш дола хӀама, из маслахьат да яхац цар. Нийса да оаха леладер яхац цар. А цхьаькха Ибн Ӏаббаса, цхьаькха тафсирга Ибн Ӏаббаса йоах: цо тхо лаьттан букъа бохам боаккхаш дац тхо, тхо лаьттан букъа тоабе гӀерт тхо, тхо маслахьат де гӀерт аьлча, уж дехийта маслахьат, йоах. Ма дар дар из, йоах цо. إنما نريد الإصلاح بين الفريقين من المؤمنين وأهل الكتاب. Ахьлул китаби иман дилла нахи вӀаштӀехьа доахк тхо. Царна юкъе барт бе доахк тхо. Царна юкъе моастагӀал дӀадаккха доахк тхо, аьннад цар. Субхьан, лакхе вола Дала Къуръан чу цар да аьнна белгалдаьккха моастагӀал акхар мишта доаккхаргда дӀа. ТӀаккха Дала йоах Къуръан чу, царна жоп лу моттиге: «ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون». Шо да шоана, ала йоах Дала, лаьттан букъа бохам мел баьккхараш. Шоаш ца ховш, малагӀа бохам ба из аьлча, «الذي يعتمدونه ويزعمون أنه إصلاح هو عين الفساد», йоах. Шоана оаш шоаш деш да аьнна кхераш дола маслахьат да, йоах Дала. Из эггара чӀоагӀа бола бохам из бар шоана, йоах Дала. Оаш шоана да аьнна хийтта долаш дола маслахьат, из эггара доккха бола бохам из бар, йоах. «ولكن من جهلهم», йоах, сел из жахӀилаш болаш, йоах. «لا يشعرون بكونه فسادا», из бохам бий тӀехьа хац царна, йоах. Сел жахӀилаш болаш, из бохам бий хиннадац царна, йоах. ХӀана ахьлул китаба юкъе, иман дилла наха юкъе мишта бе доаккх шо барт яхилга да-кх, субхьаналлахӀ. Дала Къуръан чу пайхамарга йоах: «ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم», йоах Дала. Дала йоах элчанга, Даьла салам хилда цунна: хьона раьза хинна раьза хургбац хьона, йоах Дала, жугтий, христианаши, хьо цар дина тӀа валлалца, йоах Дала. ТӀаккха из Дала хьааьнна хилча, уж раьза хургбоацаш хилар, хьо хьай дина чура араваллалца. МалагӀа маслахьат де ваха цу юкъе? ТӀаккха шоллагӀа дар, вай хьалха аятагахьа тафсир деча метте яр из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, даӀват деча хана берригаш нах иман дилла дийзад цунна. Берригаш нах иман дилла дийзад цунна. Цхьабакъда Дала цунга хоам баьб адама юкъе иман массанена дулларгдоацаш хилар. Лакха вола Дала, цхьаболаш бола цу Даьла моастагӀаш, лакха вола Дала цар дегамаш Дала мара тоӀадаь хилар. Дегамаш Дала цар дӀакъайла хилар. Дала цар лерг дӀакъайла хилар. БӀаргех Дала цар пардо элла хилар. ТӀаккха элчана вӀаштӀехьадаьнна доацаш дола хӀама, Даьла салам хилда цунна, шоай вӀаштӀехьадаьд мотташ, шоай цхьа лаьттан букъа маслахьат да мотташ, иштта лийннах ба уж мунафикъаш. А Дала йоах Къуръан чу цхьаькха моттиге, цхьа куц хьадола моттиге: «وإذا قيل لهم», Ӏа царга аьлча, йоах Дала, «آمنوا», иман дилла, «كما آمن الناس», наха иман диллача беса иман дилла аьлча, «قالوا», цар оал хьона, йоах Дала, «أنؤمن كما آمن السفهاء». Ай, суфахьааш иман диллача беса иман дилла яхаш оаш тхога, оал цар, йоах. «ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون». Уж беций, йоах Дала, суфахьааш, уж шоай суфахьааш болга хац царна, йоах Дала. ТӀаккха Дала наха иман диллача беса иман дилла аьнна Ӏоаьлча, малагӀа нах ба цигахьа Далла гӀуж бараш? Элчан асхьабаш ба уж. Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, кхыбола сахьабаш. Цу асхьабаша иман диллача беса иман дилла аьлча, йоах Дала, цар Даьлаца иман диллача беса, цар малейкашца иман диллача беса, цар Дала доссадаь кутубашца иман диллача беса, Дала байтача пайхамарашца иман диллача беса, къематди оттаргдолаш хилар, валар, дийна хилар, валар, жожагӀате хилар, ялсмале хилар, цу мо хӀаманца цар иман диллача беса, Даьлеи пайхамареи мутӀахьа хилара тарра, Даьлеи пайхамареи амар хьакхоачашдеш, цар даь нахьи гаьна доаккхаш хилара тарра, асхьабаша мо иман дилла аьлча, цу мунафикъ бола наха аьлар, йоах: «أنؤمن كما آمن السفهاء», ай, уж суфахьааш бий аьнна. Суфахьааш яхар малаш ба аьлча, жахӀилаш ба уж. ЖахӀил ва хьаькъал доацаш, ший цхьа лар, цхьа нийса товш мнени йоацаш, цхьаькха йоах Ӏаламнаха, тоам беш бола, тоам бари, бохам баккхари, Из хӀама мичахьа къоастаде ца ховш вола саг ва, йоах, сафихӀ ва из, йоах. Из суфахӀаъ яхар цу множественное число да из. То есть, джахӀил болаш бола нах иман диллача беса иман диллаех оах цо, аьнна, кураллир цар, йоах Дала. Цу мунафикъаша. ХӀанз Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, АллахӀ раьза хилва царна, уж берригаш сахьабаш цар джахӀилаш хиннаб царна. Уж Ӏовдал хиннаб царна уж. Царна маслахьат малагӀа дар да хац, царна бохам малагӀа бар ба хац, иштта хиннад царна. Иштта иман диллаех оах цо, аьнна, аьлар цар, йоах Дала, шоашка аьлча, иман дилла аьлча. Цар мо. Царца аьлча, лакхе вола Дала йоах, уж беций, йоах Дала, суфахӀааш. ТӀаккха сел уж джахӀилаш хилар да хьона, йоах Ӏаламнаха. Сел джахӀил Дала ма йоахий, уж ба, йоах Дала, суфахӀааш. Царна ха а хац из, лакхе вола Дала. Сел уж Дала дӀатулбаь болаш, шоай тулбан хилара, шоай джахӀил дукха хилара, шоай митӀахь хац царна, йоах, джахӀилаш. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, суфахӀааш яхар хьаькъалах ийша волаш, пайда мичахьа ба, зе мичахьа да, тахка ца ховш вола саг вий из, йоах цо. Къуръан чухьа дукха из мо моттиг хьо Дала цунгахьа хьоахабу хьона, йоах, кхалнахий бераш хьоахаду хьона, йоах. ХӀана аьлча кхалсаг да, ну, хьаькъалах ийша я аьнна. Бераш хьаькъалах ийша да доккха хилац. Из бахьанца Дала йоах Къуръан чухь: «ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما», йоах Дала. Дала йоах, аз шун вахар шоашта лораде аьнна, йоах Дала. Шоай вахар тоаде аьнна, аз шоашта денна дола рузкъаш, йоах Дала, уж дӀа ма тела, йоах Дала. Кхалнахага, берашка, йоах Дала. ХӀана аьлча царна лораде из ца хар. Аз шун вахар тоаде аьнна денна да, йоах АллахӀа, рузкъа. А кхалнаха, берашка, йоах лакхе вола Дала, царна дӀа а тела рузкъаш доа ма де, йоах Дала. Уж суфахӀааш ба уж, лакхе вола Дала, хӀана хьаькъал ийша ба уж. Шоаш хӀана зе, пайда мичахьа ба хац царна, йоах. Цхьаькха аятага лакхе вола Дала Къуръан чу, дӀа бой хьакъ лорадеш вола сага мишта аьннад лакхе вола Дала. Из бой хьалкхийначул тӀехьагӀа цу бойша цар рузкъа, йоах, дӀалелаш аьннад Дала, нагахьа санна лартӀа рузкъа дохка ховш, уж кхетамча бале аьнна. Царна нийса расходаш е хой нагахьа санна, аьннад Дала. Мел из бой кхийна дале а, нагахьа санна цун расходаш лелае ца хой, цун рузкъа дӀадала йиш яц опекун, цун ахча лораде дезаш ва из. ТӀаккха лакхе вола Дала йоах, цхьаькха куца хьаде моттиге: «وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا». Иман дилла болаш бола нахаца уж хьадухьалбаьхкача мунафикъаш. Тхо иман дилла да аьнна, оал цар, йоах. Бусалба нахага яхад цар, тхо шо мо иман дилла да. Тхо шоашца да яхад. ХӀана аьлча, шоай нифакъал гучадаьлча, шоашта моастагӀал дар кхераш а, «وليشركوهم فيما أصابهم من خير ومغنم». ДӀа бусалба наха тӀем тӀа котбаьлча цар йоаккхаш йола фос, цунах шоашта, дий хьона, рузкъа хӀама шоашта дезаш дарий. Иман дилла да яхад цар. «وإذا خلوا إلى شياطينهم», йоах Дала. Уж шоай шайтӀаш долча юхабахача, йоах Дала. Хьал? Уж мунафикъаш, йоах Дала. Уж шоай шайтӀаш долча юхабахача, йоах Дала, «قالوا», цар оал хьона, йоах, «إنا معكم», тхо-м шоаца да, «إنما نحن مستهزئون». Оаха-м иман дилла нах кхестабу оаха. Из аьлча Дала йоах: «الله يستهزئ بهم», йоах. Дала кхестабу хьона, йоах, уж мунафикъ нах, йоах Дала. «ويمدهم في طغيانهم يعمهون», йоах лакхе вола Дала. Шоаш тувлабаларчох лакхе вола Дала, тувлабаларчох хьаара кхетаргбоацаш, Дала туча, дий хьона, дукха боккхабергба хьона уж, йоах. Цар шайтӀаш аьлча, Ӏаламнаха, цар, أي ساداتهم وكبراؤهم, цар аьлий хиннаб уж. Цу ахӀлу китаб болча жугтий, цар хьалхалатташ бола Ӏаламнах ба яхаш нах а, йоах. Цу мушрикий хьалхабаьнна нах а, цу мунафикъий хьалхабаьнна болаш бола нах а, уж хиннаб. Уж ба лакхе вола Дала, царех аьннад Дала шайтӀаш аьнна. Уж шайтӀаш, йоах Дала, уж болаш дӀакхийттача, тхо шоаца да яхад цар. ХӀана, иман дилла нах кхестабу оаха яхад. ТӀаккха хаттар моттий, йоах, иман дилла, то есть ер наха юкъе шайтӀа хила йиш я, сага шайтӀа хила йиш я аьнна. Сага юкъе шайтӀа аьле хила йиш я, йоах. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا». Дала йоах Къуръан чу. Иштта, йоах Дала, оаха дӀа мел вахийта волаш вола хӀара пайхамара, йоах Дала, моастагӀий баьб оаха, йоах Дала, царна духьал отташ, شياطين الإنس, шайтӀаш, йоах, адамех шайтӀаш, йоах Дала, والجن, жинех дола шайтӀаш, йоах Дала, цу пайхамара духьал тӀом беш, иштта моастагӀий оттабаьб оаха царна. يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Уж адамий, жиний шайтӀаш, йоах. Шоайла хоза къамаьл вӀаший шоай даг тувсаш, шоаш харцо хьахозаш, иштта адамашца тилдергдолаш, царца пайхамарашта духьала, Даьла салам хилда царна, моастагӀал дергдолаш, иштта оттабаьб уж, йоах, шайтӀаш. Цу аято хьахайтар да-кх адамашта юкъе шайтӀаш хилар. Адамий хьисапе долаш, адамах хьадаьнна долаш. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, йоах: تعوذوا بالله من شياطين الإنس والجن. Элчано аьлар, йоах: Даьлаца лоралелаш адамий шайтӀаштеи, жиний шайтӀаштеи, аьнна. ТӀаккха Абу Зарра йоах: فقلت, аз аьлар, йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар аз, йоах, أوللإنس شياطين, адамашта юкъе шайтӀаш да, аьнна. قال: نعم, да, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Да, аьнна, аьлар цо, йоах. А дӀахо цар иман дилла нах кхестабу оаха, оаха Ӏехабу уж, оаха бегабоагӀаш, аьнна, цар аьлар, Дала йоах: АллахӀа уж бегабоагӀа хьона, йоах Дала. Дала кхестабу хьона, йоах, уж мунафикъ бола нах. ТӀаккха Ӏаламнаха вай хьалха хьадаьд из, лакха вола Дала царна уж кхестабу аларе, цар баь тийшаболх бац, АллахӀа бу царна тийшаболх, аьнна, Дала аларе. Из АллахӀа адама тийшаболх хьалхе дӀабеш вац. Даьла адам хьалха Ӏехадеш вац. Цхьабакъда цар хьадаь долаш дола зуламна духьал Дала беш бекхам ба из. Ӏаламнаха йоах, Дала Къуръан чу аьннадий, йоах: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه, йоах Дала Къуръан чу. Шоана моастагӀал хьадаь саг, йоах Дала, цунна духьал моастагӀал юхаделаш, йоах Дала. Хьал ши дош деш ӀодоагӀар деций? Хьона моастагӀал хьадаьчоа аьнна, из моастагӀал доагӀа дош. Юха моастагӀал юхаде яхар моастагӀал доагӀа. Хьалхардар зулам да, шоллагӀдар нийсхо я. ХӀана, хьалха моастагӀал хьадаьчо даьр зулам да. Шийна зулам хьадаьчоа цо хьадаь хӀама цунна юхатохар, из уже справедливость я. Нийсхо я из. Из мо да из, йоах Ӏаламнаха. Цар иман дилла нах бегабоагӀа аьлча, лакха вола АллахӀа боагӀа хьона уж бега, йоах. Уж бегабагӀара да хьона, йоах Ӏаламнаха. Ибн Касира йоах, رحمه الله, Ибн Джарира хьоадаьр, аьнна, йоах цо. Кхоана къематдийнахьа Дала царна юкъе кхеле, Дала царна бергбола бекхам ба хьона из, йоах цо. Дала Къуръан чу хьоахабаьб из, йоах цо. Дала йоах Къуръан чу: адам сират дий, адам моастагӀа тӀагӀолла дале, адам дӀадехьа доалача хана хургдола хӀама да Дала дувцар. Адам моастагӀа тӀагӀолла дӀадехьа доалача хана хургдола хӀама да из Дала дувцар. Дала йоах Къуръан чу: يوم, цу дийнахьа, йоах Дала, يقول المنافقون والمنافقات. Мунафикъ бола маӀа нах, йоах Дала. Мунафикъаха кхалнах, йоах Дала. Цар яхаргда хьона, йоах: للذين آمنوا, иман диллача нахага кхайкаралда цар: انظرونا, боккъал сабар де тхона, яхаргда цар. Сабар де тхона, яхаргда цар. نقتبس من نوركم. Боккъал шун нурах пайда эца бар оаха. ХӀана, Элчано йоах, Даьла салам, адам сират, дехьа дола сират баьде хургья аьннад. Адам дехьа дола сират чӀоагӀа баьде хургда аьннад. Из хьона никъ освещать бергбар аьннад, Ӏа дунен чу яь дика Ӏамал я аьннад. Хьа иман дилла саго яь Ӏамалга хьежжа хургья хьа цига чу йолаш йола нур. ТӀаккха мунафикъий нур да мичад? Из нур доагӀаш дӀаболхаш бола иман дилла нахага яхаргда цар, боккъал сиха ма ле, сабар де тхона, яхаргда цар. Шоана тӀехьа дӀадоагӀа дар тхо. Цига чу аьлча чакхбоахк уж. Шун нурах пайда эций тхога аьлча, Дала йоах Къуръан чу: قيل, царга аргда хьона, йоах Дала, тӀаккха иман диллача наха: ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. Дале, дунен чу юха дахе, цига шоай, дий хьона, доадаь дола нур цига хьаэца, аьнна. Уж бегабоагӀаш оалаш да из. ХӀана, дунен саг кхы юхавоагӀаргвац, дунен дӀадаьнна-даьннад. Ахират ди этта даьннад. Цига юхавоагӀаргда, йоах лакха вола Дала. Шоай нур цига хьаэца, аьнна, царга, йоах Дала. ТӀаккха йоах Дала: فضرب بينهم بسور له باب, йоах. Дала цу иман дилла наха юкъе, цу мунафикъ болаш бола, Ӏаса болаш бола наха юкъе лакха вола Дала пен дергба, йоах Дала, бӀаьха пен дергба хьона лакха вола Дала. Юкъе ниӀ йоалаш, йоах. Из юкъе ниӀ йоалаш пен бергба хьона, йоах Дала: باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. Из ниӀ хургья хьона, йоах, чухьнахьа, цу наӀара чухьнахьа дар Даьла къахетам ба хьона, йоах, цу арахьа дар чӀоагӀа Ӏазап да хьона, йоах. ХӀана? Цу наӀара чухьнахьа бар иман дилла нах ба, Далла кӀалхарбаьгӀа. Цу гонахьа арахьа мел вар мунафикъ нахи кераста нахи ба, Далла декъаза баьгӀа болаш ба. Царна иштта бекхам ба хьона из, йоах. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: ولا يحسبن الذين كفروا, йоах. Керастал деча наха ма мотталда, йоах Дала, «إنما نملي لهم خير لأنفسهم», йоах. Оаха тахан шоай дунен чу цар Ӏоажал хьехаяр. Дала дукха рузкъа оаха совбахар, йоах Дала. Царна ма мотталда, йоах Дала, царна оаха даь дика да аьнна из. «إنما نملي لهم», Дала иштта тӀехьа тотт оаха, йоах Дала, дукха рузкъа хӀамаш тиллача, йоах Дала, сенна, «ليزدادوا إثما», кхы а чӀоагӀа уж къиноех совбаргболаш. «ولهم عذاب مهين», из сийсаза боагӀа Ӏазап да из, йоах Дала, царна кийчдаь долаш дола. Цхьаькха аятагахь Дала йоах, хӀанз бувцача моттиге. Дала фу йоах Къуръан чу аьлар, лакха волча Дала, иштта шоай тилбенна болаш, цу хьайре бутаргболаш, уж мунафикъ нах. Дала йоах: «أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون». Дала йоах, царна мотт, йоах Дала, оаха шоаш рузкъах совбахар, йоах, уж кераста нах. ДезалахӀ оаха совбахар, йоах. Дукха хӀамаш оаха царна дукха дика дар, йоах Дала. Сихонца царна, йоах лакха волча Дала. Дала сихонца дика хӀамаш дар, шоана дика да аьнна хет царна, йоах Дала. «بل لا يشعرون», царна ха а даь хац, йоах Дала, оаха царна кийчдаь долаш дола Ӏазап хац царна, аьнна да-кх из. Цхьаькха аятагахь Дала йоах: «سنستدرجهم من حيث لا يعلمون», йоах Дала. Дунен царна ца меттача оагӀорахьа, йоах Дала, дӀатӀабугаргба оаха, йоах лакха волча Дала, уж мунафикъ нах, кераста нах, Дала. Царна ца метта оагӀорахьа яхар Ӏаламнаха йоах, из фу яхар да аьлча, «كلما أحدثوا ذنبا», йоах, хӀара цар къамаьл деча хана, йоах, «أحدث لهم نعمة», лакха волча Дала ниӀмата совбоахаргба уж, йоах. ХӀара цар къа деш, Дала царна ниӀмат деш, йоах. «وهي في الحقيقة نقمة». А боккъонца бакъдар аьлча, йоах, Ӏазап да из, лакха волча Дала царна хьалуш дар. Царна дунен чу гузар рузкъа дале а, йоах, ну, АллахӀа царна кийчдаь Ӏазап да из, йоах. Цар хӀара къамаьл деча хана. ТӀаккха лакха волча Дала Къуръан чу йоах: «فلما نسوا ما ذكروا به», йоах Дала. Оаха шоашта баь хьехам царна бицбелча, йоах Дала. МалагӀа хьехам ба аьлча, ахӀлул китаба цхьа къам хиннад-кх из. КӀалбиса, геттара лазар кхийтта, Ӏаьса болча хана Дала шоашта хьехам боссабича, Даьлах кхера аьнна, Даьла динагахьа дерца аьлча, бераш хиннабац уж, лакха волча Дала йоах: «فتحنا عليهم أبواب كل شيء». Дала йоах, ше мел долаш дола дика хӀаман наӀараш, йоах лакха волча Дала. Рузкъан, беркатан наӀараш Дала хьайийллай, йоах Дала. АллахӀа здоровье йиннай царна дукха. Тхьовра кӀалбиса ма хиннабий уж. Къе хиннаб уж. Дала къе дӀаяьккхай царна. Дала бӀаьхий баьб уж. Дала йоах, оаха бӀаьхий бир уж, йоах Дала. Ше мел дола хӀаман лакха волча Дала ниӀ оаха царна хьайийллар, йоах Дала. «حتى إذا فرحوا بما أوتوا», йоах Дала. Аз шоашта дӀаденна долаш дола цу рузкъаши цу ниӀмата, йоах Дала, цунна уж гӀадбахача хана, йоах Дала, «أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون», йоах Дала. ЧӀоагӀа хьайре болаш, йоах лакха волча Дала, цӀаьхха тха Ӏазапо лаьцар уж, йоах Дала. «فقطع دابر القوم الذين ظلموا». Из зулам даь хинна къам, йоах Дала, цар юкъ аз хоадайр, йоах лакха волча Дала. «والحمد لله رب العالمين». Беррига хоастам Ӏалам кхела АллахӀа ба-кх, аьнна, лакха волча Дала аьлар, йоах. ХӀана из къамаьл деча хана лакха волча Дала хьона ниӀмата соввоаккхий, Ӏаламнаха аьннад, Хьасан Басрийс йоах, رحمه الله. Дала Ӏайха къамаьл деча хана, сага ший дика ма хой, ший фу саг ва. Дала Къуръан чу йоах: «بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره». ХӀара дегӀа ший дегӀ дика долда, йоах Дала, мел цо бехказло хьалтувсий. Мел наха хьо юхьа духьал хьеставой, хьай фу къонах ва хьона дика хов. ХӀана хьай цхьаь висаре, Ӏай фу ду хов хьона. Хьай мичахьа кхоачаш хов хьона. ТӀаккха Хьасан Басрийс йоах: даггара Ӏа хьо Далла Ӏаса волаш хьо, йоах, хьай ниӀматах Дала соввоаккхаш латташ хуле, йоах, халахь, йоах, лакха волча Дала хьай Ӏазапа Ӏехавеш хьай тӀавугилга халахь, йоах. Хьона дика да аьнна хете, Ӏазапа тӀавугаш хьо. Хьай Ӏехаво Ӏа, яхар да из. Да, со Ӏаса хуларе, сона Дала лургдацар, со бӀеха хуларе, сона Дала лургдацар. Значит, аз деш дола хӀама мегаш да, яхаш, иштта хьай дегӀ Ӏехадеш, хьай Ӏазапа хье дӀакӀалвуг Ӏа, йоах. ХӀана из да хьона, йоах Ӏаламнаха, сага бӀарг са довр да хьона из, йоах. Цхьабакъда, йоах, бӀарг са доврал кхерамегӀа да хьона, йоах, Дала Къуръан чу ма аллара, хьа дог лакха волча Дала, цунах хьа дегнам бӀарг са Дала доадар. Дала йоах Къуръан чу: «فإنها لا تعمى الأبصار», йоах. Дала йоах, довр бӀаргий са дац шоана, йоах Дала. «ولكن تعمى القلوب التي في الصدور». Довр, йоах лакха волча Дала, шун наькъаш дола дегнаш са да, йоах лакха волча Дала. Из да, йоах Дала, дӀадовш дар. Из хьадайча, Ӏаса хӀама хьавоалар, из да хьона, яхар да из. Дала йоах Къуръан чу, да хьона: «أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين», йоах. Уж вай куцаш хьоахадаь хинна болаш бола, йоах. Уж мунафикъ бола нах, йоах лакхвенна вола Дала. Уж ба хьона, йоах Дала, тувлавалара никъ Дала хийцаб цар, йоах Дала, нийса наькъаца царна. Нийса никъ бехка а баьккха, йоах Дала, шоаш тувлавалар хьайийцар хьона цар, йоах. Значит, цкъа нийса ма хиннаб уж. Цкъа Дала иман бӀаргадайтад царна. Бакъ хӀама Дала цкъа бӀаргадайта хиннад царна. Цул тӀехьагӀа Дала шоаш бӀаргадайта бакъ хӀама, йоах Дала, из дӀа а даьккха, из тувлавалар царна цар ийцар, йоах Дала. «فما ربحت تجارتهم», йоах Дала. Цар баь мах, йоах Дала. Цар яь торговля, йоах лакхвенна вола Дала. Цох уж котбаьннаб хьона, йоах лакхвенна вола Дала. Царна прибыльно яр хьона, йоах Дала, цар яь сделка. «وما كانوا مهتدين», уж нийсбенначарех бар хьона, йоах лакхвенна вола Дала. ХӀана аьлча лакхвенна вола Дала денна ниӀмат цар дехкандаьри, бакъ хӀама Ӏадала харцо хьаийца уж дӀабахара. Из харцдолга шо бакъ хӀама шоай бӀаргадайна долаш. إن شاء الله, хьадоагӀа дарс дӀахо дӀадешаргда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.